Aduh, gue bingung ini sama gue. Cuman gaji masih lama, duit udah habis, buset. Setiap hari undangan lagi, undangan lagi, undangan lagi. Ada kali mas 10 undangan. Aduh, duit baguk lagi ah. Duit dari mana ini ya? Aduh. Buset, Berarti mana itu? Ya di sini ngopi dulu, ngopi sini. Mau kondangan ini? Boleh. Set, ini rumahnya rapi bener ini. Mau kondangan kemana sih? Elah, ntar. Iya ini Pan, kondangan banyak banget sampai 5 desa ini. Baru satu ini kondangan ini kita. Masih banyak lagi nih yang belum pergi. Buset, bener-bener mantep dah Bapak RT kondangan sampai 5 desa. Ampun dah, kita kayak puyeng buat ono. Undangan di rumah ada kali mas 10. Tapi kita bingung ini, emang gajian masih lama banget. Kali bisa kasbon ke situ, yaelah. Boro-boro kasbon aduh Bang. Kita juga kondangan banyak banget. Sampai 5 desa. Ini juga kondangan baru satu ini. Yaudah tuh dah kalau orang ada kasbon mah. Nih, kali penteng ucup orang. Enggak ah. Set, mana buru-buru men ini. Iya ini kita mau kondangan lagi nih. Ya, ya dah, ya dah, oke dah, ya dah, oke. Ya. Gitu Pak RT jatuh. Pak RT jatuh pas banget. Gede ini mah gede RT. Pas banget lagi orang duit gua. Ihi. Lagi ini kan tulisan ini. Duitnya ntar ya. Nunggu 3 bulan, gajian RT kan 3 bulan sekali. Bushut. Lagi ini kan ngajok bener RT ya. Ya, sama baik bohong ini mah gua. Ah, gua kira duit emang lembaran ini doang. Ya, ngajok, ngajok.